guys, welcome to our YouTube channel. Aji ami ahise amar church te, amar Monaiding la church te, Monaiding Naga Gaon Baptist Church te ahise. Apni la sob ke aji amar la church tu keneka ase aru church te ami keneka keneka ahe, manu khan keneka goi kene bohe, etu sob khan dekha bole ase aji. Apni la sob ahibi, ahibo. Hello guys, ami etia ahise amar Monaiding laga church te, aru amar church la olop history kobole ase, amar apu etia church la olop history kobole ase de. Kobo. Acha, thanks di ase de, sobke namaskar janai ase. Etu amar Monaiding Naga Gaon Baptist Church ase. Ami bi Konyak Naga ase. Ami bishi raja din pura yate thaka manu ase. Aru etu Christian manu khan yate amar Naga manu khan 80 houses ase. Aru church tu etia khotom hoise. Aru etu bosti te ami Christian manu hoile bi, Aoleang bi mane, aru etu church te bi ekdam bhal pura Jisu ke loi kena eneke mani aha ase. Aru amar ei bosti tu Assam Sibsagar district te thaka ekta Monaiding Naga bosti ase. Etu nimite apuna khan atai sobke eneka ekta Assam te bi Naga village ekta ase, Konyak Naga. Tar khan Christian hoi, eneka koi kena apuna khan bi sai kena ketiaba mon jale to ahibo paribo koi kena etu janai di ase.